Mama, bo khane tam nang kha, wai di phaimani te. Tong di. Or da tong. Or sa ta tong se. Oh, wow. Hello guys, phung kaham jotono no. Tini hinkhe norok ano nugwi mankha na, sengkhe rok ajak khlai, khosai rok kwrwi kha, kisa kisa tongmani. Hinkhe tini bo hain hai choka chakmani video no. Agwi choka chakmani video hwnjagwi, choka naimani video no. Hinkhe nono phunukgwi nai chwngdi, tabuk choka naimani phaijak. Bwskango naimani aswk manya, tini bwswk manno naiwna. Iyango. Hinkhe eko bai bai phaijak. Bai hinkhe kuai khosai, sinoni no kuai khosai tubujak. Choka naina phaima se kuai se swkang nukle kuai kwlai. Ai kuai kwlai bo betrai. Kuai kwlai tongmaikha. Khub khakjakliya hinkhe ba sangpailiya. Tabuk chwng choka naina thangwi tongo, nwng nai tongdi phunukgano. Yana sila bai. Yana sigire. Kuai phano phunuk ta. Kuai. Iko choka. Iko naidi nwngno tinle. Ang video sagwi tong sinai ta. Hakhe to tongjani ya. Kwchangma hinkhe kaham. Te tong? Tongo. Kwchangma. Ha? Kwchangma ni rwdi. Oh, wow. Moro yongla se. Bwskango oro mama sak mali bwla sa. Yongla na la tu, bahar thaka, oro hapai mon bote se boro. Okay. Tini hinkhe yang ni simi naio. Bwskang phuru ang naimani khe ayang simi nai phaio ta. Hinkhe tini khe yang ni simi. Hinkhe puila hinkhe choka naikha chwng, tabuk khe gunda nainai jal chakjak. Choka khungsa tong sio abo. Choka o se kaham khe nango. Mo hai gunda o khe boga sai thung boga. Oro tongnai ang nai fan bai tongo di. Tongnai khe na. Oro le aswk phirok mana. Tongglak. Kwlai thani semali. O ma, empuru mangsi. Hangkus mang, hangkus. Hangkus hai di da, empuru. Ma, ma, bo khane tam nang kha, wai di phaimani te. Wak khunju nang bo, wak khunju. Nora abon tam hwn sai khna di, swnglai wak khunju hwn abono. Wak khunju hwn, wak khunju. Omo no wak khunju hwn gomo? Omo no. Sera bo pura. Kola, kola. Tang sera jaga na hiri hwn mayo. Tei kaisa, tei kaisa. Wngkha, thik khainai sidi. Sengke rw rajak, khosai rw rajak. Laisima hai tongkha tamoni. Kisa khe mwnwi, mwnwi jak hai wng tongo mwkhang ani. Hor tonglak nai aro. Sengke rw raina khangkhe no. Mwnwi ri, mungko wari ri ri khai, ha? Lama or da? Or da tong? Tu, kula, kula, mono la nai gira. Or se, or da kwchai tong na. Or se ta tong se. Mo hai si, mo hai, mo hai. Mo hai si. Mo de twi thang tong theng burna. Se or sa tong du. Ge, oi, phis phirong khe ang tamo khaijak bai kha. Kuri. Hirong kuri hingke, koi beri tuni. Kora amang si gun thunai tuni ro. Ui, iko iko yang ro tongo. Mo sari ko kaham ko chagwi mar phainai. Kwchang khang khe. Khuk sai twi dingke kaisa no mo bai hai khe. Hai khe. Lepe bete ngamda. Mas mas khojana. Oro ko sa a tongwi chungo. Ho, ho. Kaham khe chak jang tei mang hum tana. Hira. Twi phaikha uskang phuru twi kwrwi tin boron twi phaikha sido. Aphuru kheto twi kwrwi uskang ang nai phuru. Oro ko tok twi phaikha khe a phai phikha ta. Aphuru khe twi khonde ko mang a kwchai tongwi tana. Naibi khenle. Golo chagir phen bahai khe tongsi. Ni tema tong khala gunthu. Bro. Ti salai koi ko. Hi hi. De. Are golo chagir phen. O jaga ang pura nai hanai phai phaio. Hanchi jal khiklai ja. Choka chakmani hanyo, jal chakmani. Warok bai bai nai kwlaijak ta ha. Hwnkhe kisa kwchajaknai tongo, aro kwchajak tongkhe tei a tongma ba. Borok khe romnai tongla khani nai tong tonglai thikhe aro ongkhorlaiya, hwnkhe songwi rom paijak ta. Hwnkhe tei kaisa jaga naibo na. Mo hai khe boga sai thang boga. Pura. Mo dak dak wng twi diba. Kwrwi oro. Kwrwi. Her saru sram bai. Tok paliya. Oh ya, oh yang di. Mori phai mori. Ha? Rwngo. Ang tongo hani musuk. Naikhe tei khlaiman se mo, tei thas khlaima khumo. Aro se naikhe na. Aro se kaham ka anang. Ha? Iya, khe se na. Oro se anang, oro se ma naikhe nai. Oro bahai se ni. Oro se kaham khe nango a. Twi se phaiya oro. Nangliya ta. Twi kaham khe phailiya ta. Iye tamno nwng thangwi khe ya. Tol twi. Saka twi twi se phailiya. Ang bo inte. Ei kok gunda iko tola twi hang ta. Aro hakok thang ta na. Ang bo inte nangliya tei kisa se nang siko. Ang jatra se kwrwi na miya khe pura hai mano. Miya ma kwbang mankha pu. Kwbangma. Do. Ni, na kana. Miya ma kwbangma man phunukha nongno. Dol rok. Guys rok. Tamjani ang vlog video khaina hwnwi khe soka naina phai phai khe asa nangya tamjani. Saija mansi ru aro da phirok thangbai. Mo ebo khe horo da mo khana vlog video khaina se bini vlog video nukjakya. Ya aro da salai khe nang phaiya si do soka o. Miya ama naima bo kwbangma mankha nongno phunukha nai chomjak tongo. Ko balting o dajak hwnkhe chwng lukhlai ka phaikha ta dego. Hwnkhe tini naina phai twi maya wngkha. Ang nai phuru bo mano mama khe o jephuru video chakya, jephuru vlog video khaiya phuru khe mano kwbang kwbang. Hei oro kwrwi 0 point hi ar tei kaisa nai thang thanglai sin phari. Aro sin maya hwnkhe le manliya no. A soka o le miss kwrwi nya kisa phano ma nango aro. Mo sini para. Hi koyang khe sini nok kwtal. Omo sini kuai rok o jaga ni kuai khosai tubu chwng kuai. Khe ayang ta sini nok ta ayang mura o. Yang bo tongo yang jetha koro sonok ni kaka sonok nok. Kepek swlaswk lama. Omo tamo emphuru de. Ha? Khilik ta no. Baba, baileng kasilajak bai ang lai parang phaikha bo. Hilik hwnkhe bo. Doi parang meng twi ko bo. Wa ma. Hai, emphuru da bo. Abo sar na emphuru. Abo sar da emphuru. Emphuru no. Yongla toke. Yongla toke da. Or se bahai ma nai gena hor le. Or se maya kale rikha tai. Oro ma galak bai tam jani hedi tam tham kya. Tol twi twi thang oro bo. Bai te masa mang nukjak rakha. Ha? Tei tongba? Oh, wow. Wow, or bo thas nang nai di. Ui, yang rok tongo, yang to gura bang, gura, gura. Wow. Gura mang kha tini khe. Twi kaham khe nang khe tei wngkha twi saka saka phaio nala. Heda, o tola, o tola twi lai tongkha ta. Ma hakim khoksa mo serai serai da. Mo thang sai mano heda. Bai khe khoksa na sa. Hingke aron se kalai. Sabai siu. Hingke tini osung man siu. Ma khala mota moti heda. Sa drop. Sab sa drop mankha. Yang nai sigidi. Di. Thanglai sinai. Hingke guys, tini bagwi video aswk nung sinai, araimani vlog video. Hingke Nora o video no naithok jak hwnkhe like, comment, share, subscribe khaidi. Talok hwnkhe subscribe khaina di. Tai like, comment khaidi. Aswk hambai. Ko mo se miya mamani, miya songkhana baksa na. Miya da? Songwi da. Ko, haphar kwbangma ta. Laichapang. Mo khe tin mamani. O kwthang nor somoi ro. Tin mamani kom ta. Komo khe miya mamani.